բարութիւն։ Ճշմարիտ բարութիւնը բոլոր մարդոց համար բարին ցանկանալն է։ Բարութիւնը մեզի չարիք ընողներուն բարիքին համար աղօթելն է։ Բարութիւնը մեզ ատողներուն հանդէպ գործնապէս մեր սէրը արտայայտելն է։ Բարութիւնը չարասէրներուն բարի օրինակ ըլլալն է։